Oleme Eesti Kristliku Nelipühi Kiriku keskuse hoones. Hoones, mis on 1908. aastal rajatud Tallinna Toomkooli võimlana ja mis teise maailmasõja järel kuulus spordiklubile Dünamo Harju-Oru võimlana, aga mille 2005. aastal ostis endale Eesti Kristlik Nelipüha Kirik ja mis pühitseti 2007. aastal koguduse keskuseks ja koguduse hooneks. Minu vestluskaaslaseks on täna Toompea koguduse pastor Anneli Raukas ja esimene küsimus olekski, mis on nelipühilus? No nelipühilust võib kirjeldada päris mitmel erineval viisil, aga kõige lihtsamalt öelduna nelipühilus tähendab inimeste igatsust kogeda väga reaalset Jumalat, omada ühte isiklikku kogemust Jumalaga ja kogeda ka tema pühavaimu väge. Me teame, pühavaim on üks osa kolmainsusest, isa, poeg ja pühavaim ja just selline elav, reaalne ja väge täis kogemus on see, mis on nagu nelipühiluse alus. Aga nelipühilus ise on siis selline protestantlik, karismaatiline, kristlik liikumine, mis on väga kiiresti kasvamas ja levimas üle maailma ja on siis ilmselgelt ka Eestis, on see põhjus, miks me oleme täna siin, aga selles mõttes, nagu juba öeldud, jah, see kätkeb endas siis reaalset Jumala kogemist. Ja kes on nelipühi liikumise rajaja ning millal ning kus see sündis? Nelipühilus on siis maailmas üsna kiirelt praegu leviv ja kasvav karismaatiline kristlik liikumine, kus on mitmeid nagu miljoneid inimesi, kes selles osalevad ja nende inimeste igatsus on reaalselt kogeda ja omada elavad suhet koos Jumalaga ja kogeda ka pühavaimu väge, ehk siis me teame, pühavaim on osa kolmainsusest, isa, poeg ja pühavaim ja selle koha pealt on nelipühi liikumine, mis teda eristab võib-olla teistest, ongi just see pühavaimu osakaalu rõhutamine. Et muidugi ka kõik teised kristlikud kirikud, nad järgivad seda ühes või teises võtmes, sest see on piiblis kirjas nii, aga just ka nagu pühavaimuga ristimine ja keeltes rääkimine, milles piiber räägib. Ja pühavaimu keeltes rääkimine tähendabki siis kõige lihtsamalt öelduna otsa kui nagu palve keelt, mille Jumal pühavaimu läbi igale kristlasele annab, kui ta tahab seda vastu võtta. Ja see on üks keel, mille kaudu siis kristlased saavad nagu suhelda otse ja vahetult Jumalaga. Ja piiblis on ka öeldud, et vahel me ei oska või ei suuda kõike isegi nagu sõnadesse panna, et meil vahel süda on nii raske või me oleme murest murtud ja sõnad lihtsalt ei üle huulte, siis see on just see koht ka, kus püha vaim meie sees palvetab otse kui meie eest Jumala poole ja aitab meil oma muresid või ka rõõme, mida iganes kanda. Ja samamoodi püha vaimu keeltes ka mis on osa nelipühist, on just, et saab ka kiita, ülistada Jumalat, mida iganes. Ja sellele omakorda eelneb muidugi esimese sammuna see, et inimene üldse annab oma elu Jumalale. Ehk tihti ka kristlikus kirikus nimetatakse seda päästmiseks. Tava inimesed võivad küsida päästmiseks millest või kellest, aga päästmiseks siis inimese nii-öelda oma pattudest, oma elust, kus ta ei ela koos Jumalaga, et see tähendab pöördumist oma pattudest ja oma elu pühendamisest Jumalale ja Jeesuse vastuvõtmist oma isikliku pääste ja issandana. Ja sellele juba siis järgnebki pühavaimu vastuvõtmine, pühavaimuga ristimine ja keeltes rääkimine. Ja Jeesus ise ütles ka piiblis, et kõik minusse uskujad, mis siis tähendab, et mitte ainult nelipühilased, aga kes iganes, kes usuvad temasse, neid peavadki saatma erinevad tunnustähed ja teod, mida Jeesus ise tegi ja ta nimetab seal siis ka tõesti evangeeliumi kuulutust, inimeste tervendamist, neile kätte peale panemist ja tervendamist, ka inimeste vabastamist, rõhumisest, kurjadest, vaimudest. Et võibolla kui nagu see kõik kokku võtta, mis ongi Jumala sõnas nagu ise öeldud, siis nelipühilased täiesti siiralt ja vankumatult usuvad, et see, mida Jumala sõna ütleb, nii on ja püha vaim on tõesti antud ka meile meie abiliseks, et rööstijaks, et elada seda elu, nagu Jumal kutsub meid elama ja kogeda reaalselt siis tema väge ja ligiolu kõigis oma elus ja tegemistes ja toimetustes. Kes on nelipühi liikumise rajaja ning
kus see liikumine sündis ja millal? No nelipühi liikumist tegelikult ei saa panna nagu punkti või pitsrit, et võt siis see inimene ja see sündmus. Et tegelikult küll nelipühi liikumise alguseks või niisugused tugevad nelipühi tuled hakkasid puhuma 20. sajandi alguses ja seda siis ühtpidi nii Ameerikas kui ka teistpidi Inglismaal Walesis. Aga enne seda oli siiski nagu erinevaid selliseid, nagu noh, jälle kirikukeeles öeldakse ärkamisi, vaimulike ärkamisi, kus inimestel tekis tohutu janu ja igatsus Jumala järel ja jälle see sama kogeda teda reaalselt ja kogeda tema väge. Ja neid ilminguid nagu toimus eripaigus. Üks näiteks oli ka Kansases Topekas ühes piiblikoolis, kus tõesti tudengid saidki täidetud püha vaimuga ja neil tekis meeletu igatsus ka jagada kõike seda kogetud nagu teistega. Ja mitmed erinevad sellised sündmused nii Ameerikas kui Euroopas, aga võib-olla nagu siis olulisemaks, kui me räägime, et mis on nagu nelipühi kiriku või liikumise alguspunkt, siis võib-olla seda saab, mitte võib-olla, aga saabki nimetada Azusa tänava ärkamist, mis siis toimus Los Angeleses, Kalifornias 1906. aastal. Ja sealt tegelikult sai kogu see lugu nagu alguse, kus inimesed tõesti kogesid väga reaalselt Jumala ligiolu, väge, palju tervenemisi, palju erinevaid. Ma arvan, minu jaoks üks kõnekamaid või huvitamaid aspekte, mis ma olen kuulnud Azusa oli see, et Jumala ligiolu täitis kui pilvena või nagu uduna kogu selle koosoleku saali, nii et lapsed mängisid seal uduses peitust, mis kuulub niimoodi natuke naljakalt, aga need olid reaalse kogemuse, kus paljud inimesed said tõesti tervendatud ja sealt edasi tegelikult see liikus nii üle Ameerika kui ka juba siis Euroopasse ja eri paikadesse. Aga kui rääkida, kuidas nelipühi liikumine Eestisse jõudis, siis tõesti nüüd ka mõjutatud sellest, mis toimus Ameerikas ja Euroopas, siis osa inimesi, kes olid sellest osa saanud, nemad siis tõid ka selle Eestisse, et on mainitud ka ühte ahja mõisa prouat, kes oli ise saanud sellest osa ja hakkas sel juhul hakkas korraldama Tartus selliseid kristlike nii-öelda teenistusi või koosolekuid, kus rahvas tuli kokku ja kus neil oli võimalik siis saada osa kõigest sellest, mis Jumal oli tegemas. Samamoodi Narvas, tõsi sealt tuli läbi Soome missionääride või ühe konkreetse mehe läbi hakkas siis see asi liikuma, kus jälle toimusid kristlikud teenistused ja kogeti Jumala ligiolu, palvetati koos, ülistati. No kõik sellised lood, mis käivad nagu selle asja juurde. Ja hiljem juba tõesti nagu see lugu läks nii-öelda lumepallina veerema ja erinevad kogudused said rajatud siis nii, juba sai nimetatud Tartut, Narvat, Otepää, Viljandi, Tallinn samamoodi, Tallinnas see nelipühi liikumine ühtpidi nagu jälle sugune ametlik võib-olla algus oli kahe sakslasest õe poolt, kes hakkasid selliseid teenistusi pidama. Aga ma lihtsalt ka täpsustuseks tahaks öelda, et kuigi seda ei nimetatud tookord nelipühi liikumiseks, aga nelipühi ilmi ilmusid juba siin 1729, kui ma õigesti mäletan, oli vennaste liikumine, oli nagu Eestis, mis sai rajatud ja võt seal nende nagu tegevuses või teenistustel, mida nad pidasid, seal olid sellised pühavaimu ilmingud nagu ka niukene hästi rõõmus olemine, inimesed ka jälle palvetasid keeltes ja plaksutasid ja olid ja palves kogeti erinevaid asju, nii et tegelikult juba palju-palju varem kui 20. sajandi alguses. Aga sealt edasi ka juba tõesti siin ütleme enne esimest maailmasõda või esimese Eesti ajal samamoodi toimusid siis erinevad nagu grupeeringud, kes kogunesid ja rajatigi nelipühi kogudused ja käidi koos ja elatigi kõikide nende asjade järgi, mida piibel õpetas. Ja jälle see sama nagu algul sai mainitud, et see igatsus reaalselt kogeda Jumalat ja tema väge, et kõik need asjad toimisid, inimesed said terveks, inimesed olid rõõmsad, oli nagu selline vabadus ja kõik. Ja muidugi see oli ühtpidi ka selline natuke nagu uus nähtus, et seda ei olnud varem nähtud ja selle koha pealt see tekitas võib-olla varem nagu eksisteerivates kirikutes või üldse ka usklikes nagu võõristus, sest see oli midagi uut ja teistmoodi. Isegi, et piibel sellest räägib, et see ei olnud nagu selle mõttes mingi
uus õpetus või asi piibel sellest räägib, aga noh, see natuke leidis ka sellist, ma ei tea, kas natuke või palju ka nagu vastukaja ja vastuseisu, nii et teatud kohtades ka mingitel hetkedel nende kirikute tööd nagu pidurdati või pandi lausa seisma rääkimata siis nõukogude okupatsioonist, kui tuli, ütleme, algul teine maailmasõda ja hiljem nõukogu okupatsioon, siis paljud nelipühi kirikud tõesti nagu sunniti oma uksed sulgema, nende vara konfiskeeriti. Aga enne veel teist maailmasõda tõesti nagu käis väga selline aktiivne tegevus ka väga palju Eesti saartel, eriti Hiiumaal, Kärdlas, Käinas, aga ka Saaremaal ja see omakorda tõesti, noh, mitte ainult sealt ei levinud, nagu ma ütlesin juba, olid ka muudes kohtades, toimus nelipühi tegevus, aga sealt siis väga intensiivselt see toimus ka. Ja nüüd, kui see mainitud, et tuli sõda ja okupatsioon, siis tõesti nelipühi kirik pidi ühtpidi nagu uksed sulgema, aga samas see, noh, usklikud jäid ikka või nelipühilased jäid ikka alles ja ka siis ajaloo käigus neid nagu, no ma ei tea öelda, sunnit ei ole hea sõna, aga nad pidid liituma, siis neil oli valida, kellega nagu liituda juba olemasolevatest nagu ametlikult registreeritud kirikutest ja siis nad liitusidki siis Eesti, noh, lihtsalt öeldes baptisti liiduga, Eesti evangeelsete kristlaste baptisti liiduga. Ja niimoodi ta oli, nii et nad tegelikult ikkagi eksisteerisid ka läbi okupatsiooni aja. Kuni siis 91. aastal saabus Eestis vabadus ja sealt edasi juba sai minna ja rajati siis juba Eesti kristlik nelipühi kirik, millest me täna siin räägime, kus me täna viibime Eesti kristliku nelipühi kiriku keskuses ja see sai rajatud siis kolme välis Eesti pastori poolt, kes nagu tulid Eestisse oma peredega. Pastor Allan Laur, Harri Leesmet ja Märt Vähi, kes on noh, üsna tuntud nimed, mitte ainult nelipühi liikumises, aga väljaspool seda ka kirikuringkondades. Ja nemad siis tulid ja rajasid Eesti kristliku nelipühi kiriku. Ja sealt edasi, nagu öeldakse, on kõik juba ajalugu, et me oleme siis nüüd täna, mitte meie kirik ei ole ajalugu, aga me oleme siis nüüd tänaseks 32 aastat eksisteerinud. Meil on üle Eesti 35 kogudust ja palju liikmeid ja me tegutseme siis aktiivselt nii oma linnades, kogukondades kui ka laiemalt ühiskonnas, et oleme olnud aktiivselt kaasas nii meediatöös, tehes tihedat koostööd nii Raadio 7 kui TV7-ga, mis on kristlikud meediakanalid, aga ka Vikerraadioga, kus paljud meie vaimulikud on käinud neid hommikumõtisklusi pidamas ja ETV-s on erinevates saadetes ja muidugi üks tuntumaid võib-olla ka tänapäeva inimestel on Lootuse küla ehk rehabilitatsioonikeskus, kus, mis on siis rajatud ühe meie kirikurajajate Märt Vähi poolt ja Lootuse küla teeb muidugi ääretult tänuväärset tööd muutes tõesti inimeste elusi totaalselt, kes on olnud narko- ja alkoholisõltuvuses. Ja läbi aegade meil on olnud ka vanglatöö väga tugevalt nagu, no erinevad valdkonna, ma arvan, et ei ole nagu kohta, kus me ei oleks nagu kaasas ühes või teises võtmes. Ja just nimelt nagu selle sama igatsusega, et nagu ka piiblis on öeldud, et muidu te olete saanud, muidu antke ja igatsus just jagada seda reaalset suhet, mida inimene võib omata koos Jumalaga ja ka seda pühavaimu väge, mida me oleme siis kogenud ja tahame edasi anda. Iga kristliku konfessiooni elu juurde kuulub ka Jumala teenistus siin kristliku nelipühi kiriku keskuses on ka suur saal Jumala teenistuste pidamiseks. Et mida ise loomustab nelipühi kiriku Jumala teenistust? Nelipühi kiriku Jumala teenistused on, ütleme jälle nii, et võib-olla mõne traditsioonilise kirikuga võrreldes, kus on oma kindel nagu liturgia ja kavad ja kõik, siis ta on oma olemuselt vabam. Tõsi, meil on ka omad kavad, et me päris niimoodi ei ole nagu rahvakeel öeldakse, et nagu Jumal juhatab. Kuigi me anname ka ruumi Jumalale tõesti, et kui Jumal tõesti tuleb oma ligiolu ja väega ja tahab teha midagi muud, kui mis meil on kavas, siis me laseme tal seda teha, sest me usume, et siis tuleb esile parim. Aga meie Jumala teenistused on siis tõesti nagu sellised
Võib-olla ma ütleks nagu rõõmsameelsed, et ka muusikalise osapoolest, mida kirikukeeles nimetatakse ülistuseks, kus siis kiidetakse ja tänatakse Jumalat laulude ja muusika kaudu, et see on selline võib-olla kaasaegsem oma stiililt, rõõmsameelsem, vabam ja võib-olla ka üks oma pära on see, et ülistuse ajal või ka palve ajal tihti inimesed tõstavad oma käed taeva poole, noh, nagu kiituseks, austuseks Jumalale või ka nad sulgevad silmad. No palve ajal naguni, see on igal pool, aga et need on võib-olla sellised natuke võib-olla teistmoodi, mida igal pool ei tehta. Ja nagu juba ka varem mainitud, siis tõesti ka see pühavaimu keeltes rääkimine või ka ülistamine pühavaimu keeltes. Et seda me ei tee kogu aeg, aga see on jälle nagu kui vaim juhib, siis see tuleb esile ja see on ühtpidi ka väga eriline ja võib-olla ka ilus, et aga see jah tuleb niimoodi spontaanselt. Ja samal ajal me ka võtame aega inimeste eest palvetamiseks, nii jumalateenistuse käigus kui ka jumalateenistuse lõppedes, et nii-öelda altar on avatud ja kellel on mingid muresid või küsimusi või asju, siis alati on võimalus tulla ja nii meie pastorid kui diakonid kui üldse palvemeeskond ka palvetajad inimeste eest. Nii et see oleks võib-olla nagu, kui veel rääkida võib-olla struktuuris, siis tavaliselt jumalateenistus ongi algab ülistusega, ehk jumala kiitmise ja tänamisega, siis on palveosa, kus me toome ka eestpalved ja inimeste vajadused jumala ette ja siis on meile nii-öelda annetuse koht või ohvritoomine, kus inimesed saavad siis annetada kiriku ja koguduse töö heaks ja siis on jumala sõna jagamine, ehk pastor siis jagab ühe vaimuliku sõnumi, mis siis kinnitab ja julgustab koguduse inimesi või kes iganes ka külas on. Ja lõpeb jälle teenistuspalvega. Kes on Nelipühi kirikus need isikud, kes Jumala teenistust juhtida saavad või võivad? Ütleme niimoodi, et võib-olla lihtsalt ka jälle täienduseks, mis enne ja mainimata Eest, nagu kristlik Nelipühi kirik Eesti kontekstis on siis episkopaalse struktuuriga, et meie kirikul on kirikujuht ehk piiskop ja siis on praostid ja siis diakonid, et need on nagu need vaimulikud nii-öelda rollid, mida täidetakse. Muidugi meil on ka oma kiriku või nagu juhtide nõukogu, mis siis koos kirikujuhiga juhib kogu kirikud, aga tulles tagasi selle küsimuse juurde, et kes saavad jumalateenistusel osaleda või midagi teha, siis selleks ongi pastorid, ka praustid ja siis ka diakonid. Ja tegelikult jälle, kui ma enne mainisin, et meil on ühtpidi nagu sükkane heas mõttes vaba see ülesehitus ja kõik, siis me tihti ka laseme oma teenistusel, kutsume koguduse liikmeid näiteks tunnistama Jumala teenistusel, kui nad on midagi kogenud koos Jumalaga, saanud mõne palve vastuse või mingist raskusest läbi tulnud või mis iganes asju, mida neil on tunnistada Jumala tegudest oma elus, siis selleks nad ei vaja vaimuliku mingit tiitlit või luba, vaid muidugi see on enne läbi räägitud, aga me kutsume neid ette ja jagama. Et me selle mõttes oleme hästi nagu perekondlik kogudus või ka kirik, et me ühtpidi meil on struktuur, me peame sellest kinni ja samas meil on nagu vabadus anda inimestele noh, olla need, kes nad on ja jagada ka seda, mis Jumal teeb. Aga kui tulla nagu ametliku poole peale tagasi, siis jah, meie pastorid on need, kes saavad siis viia läbi vaimulike talitusi, jumalateenistust, matuseid, laulatusi, mis iganes muid nagu toiminguid, mis on tarvis. Ja diakonid samamoodi, diakonitel lihtsalt ei ole õigus laulatada, aga kõiki muid kiriklikke talitlusi nad saavad ka teha. Nii et me oleme hästi niisugune delegeeriv seltskond, et me ei hoia ainult oma positsiooni endale, vaid me tõesti kaasame nii palju inimesi kui võimalik. Ja see teeb ka juhtimise, koguduse või kiriku juhtimise lihtsamaks ja sama annab kõigile võimaluse rakendada seda potentsiaali ja jälle seda pühavaimu väge ja ande, mis Jumal on igale inimesele annud. On olnud mitu korda juttu ka keeltega rääkimisest, et pühavaim annab kõnelda teisi keeli, nii nagu tõesti ka apostlite tegude raamatus seda lugeda võib. Kui nüüd keegi Jumala teenistusel saab pühalt vaimult sellise ilmutuse, et ta hakkab keeltes rääkima, siis apostel Paulus ütleb alati, et siis peaks olema ka keegi tõlgendaja seal juures, et kuidas Eesti kristlikus Nelipühi kirikus keeltega rääkimise praktika on?
See vastab igati tõele, nii nagu te ütlesite, et mida Paulus ütleb pühakirjas ja ma just enne ütlesin ka, et me vägagi tugineme piiblile ja järgime ka seda, mida piibel ütleb. Et selle koha pealt tõesti, kui tuleb jälle võõras inimene kogudusse ja kui kõik siin müristavad keeltes nii-öelda palvetada ja rääkida, siis see alguses võib olla väga-väga võõristav. Ja selle koha pealt me tõesti oma avalikel jumalateenistustel seda vahel küll juhtub, nagu ma ütlesin ka ülistus hääl, eriti kui sa kiidad ja tänad Jumalat ja oled nagu, noh, see lihtsalt voolab sust välja, siis vahel, nagu ma enne ütlesin, see on üks palvekeel on ju ja selle tõttu vahel ka palve ajal sa hakkad keeltes rääkima, aga see võibolla ei ole nii võõristav, kui see toimub nagu ülistuse ja palve kontekstis, samas kui keegi lihtsalt hüppaks püsti ja hakkaks korraga panema abrakadabra mingis võõras keeles, siis see tõesti vajab tõlgendamist ja see meie praktikas seda ei ole väga tihti juhtunud, aga seda on juhtunud ja see on ka nii nagu piiblis siis Jumal tõotab, et ta annab ka tõlgenduse kellelegi teisele. Nii et selle koha pealt me ei ole hätta jäänud, et inimlikult see tundub üllatav, et appi keegi räägib mingides võrdlases keeltes ja siis korraga keegi teine tõuseb ja tõlgitseb seda, aga nii on ka olnud. Nii et meil ei ole ja me pooldame pigem seda, et me võibolla, kui me oleme kõik ainult kristlased koos, siis me ei pea kellelegi otseselt midagi tõlgitsema, sest siis kõik ongi nagu ka ühel lainel. Aga kui see on vajalik, siis me oleme näinud, et Jumal ka toob selle tõlgenduse sellele keeltes palvetamisele. Nii et kas ma saan õigesti aru, et tegemist ei olegi mitte niivõrd mõne olemas oleva inimliku keelega, kui just siis ebamaise jumaliku keelega. Just, nii on, jah. Sest et tõesti, jah, muidu, nii nagu inimlikus mõttes ongi erinevad keeled, aga pühavaimu keele ongi miski, mille inimene saab. See ei juhtu ka lihtsalt lambist, et ma korraga astun kirikusse ja korraga pum, ma saan hakka rääkima mingites võrdlast keeltes. Et nii nagu ma ka alguses ütlesin, see ikkagi eeldab seda, et inimene eelkõige annab oma elu Jumalale, et ta üldse saab kristlane, usklik inimene ja siis pühavaim, kui pühavaim täidab ta, nagu piibis on ka öeldud ja me teame apostlite tegudes, mis on muide jälle ka üks nii-öelda võibolla aluskirja kohti kogu nelipühi õpetusele või sisule, kus me teame, et algkoguduses, kui olid Jeesuse jüngrid koos, ja Jeesus ütles neile, et oodake seal ühes kindlas paigas ja te saate pühavaimu väe, et pühavaim tuleb ja langeb teie üle, te saate tema väe. Ja siis te hakkate kuulutama minust, et selle koha peal tõesti ka pühavaimu keeltes rääkimine on miski, mis eeldab juba, et sa oled Jumala laps, et sa oled usklik ja et sa oled ka nagu avatud sellele, et see ei sünni automaatselt, inimene ise peab ka igatsema ja tahtma seda ja tihti ka nelipühi kirikus siis ka palvetatakse selle eest, et kutsutakse inimesi, no vahet ei ole, kas see on kas Jumala teenistusel või väiksemates kogunemistes, kui küsitakse inimeselt, kas ta soovib saada täidetud pühavaimuga ja saada neid keeli. Ja kui inimene soovib, siis täiesti palvetatakse ja aidatakse siis tal nii-öelda need saada. Nii nagu tavakeelegagi, me peame nagu õppima seda, et see ei tule lihtsalt sõrme nipsust, et korraga ma oskan inglise või hispaania keelt, siis pühavaimu keeltega samamoodi, et see on üks protsess, mille käigus Jumal teeb oma tööd inimese sees. Aitäh, pastor Anneli Raukas, meile nendele küsimustele vastamast. Aitäh teile!